Jarin, er jafntefli, voru þetta sanngjörn úrslit? Með einhvern leikur að spila, sko, það var alveg sanngjörn, sko, en þú veist, það er einhvern sér hættilega að fara, sko, en þú veist, við vorum alveg að gefa, þú veist, við vorum alveg að fara í þá, skilur, þú veist, já, en þú veist, við gáum alveg tough time, sko, það sem ég meina, sko. Þetta var svona kannski svolítið kaflaskipt en þið áttu góða kafla og margar fínar sóknir. Þetta datt niður sem í lok seinni hálfleiks. Það fórum aðeins að stressa okkur upp og sem tölum bara með hálfleik bara þú veist að þeir myndu koma dýrvitlausir eins og þeir gerðu sko. Setta okkur eitt bara beint í byrjun. Og sem bara svöruðu með þessu bara með því að hætta aldrei sko, eins og við gerum alltaf, við hættum aldrei. Þannig að við svörum bara með því sko. Þú þarna tekur við fyrirliðabandinu og stígur bara upp eins og sannur fyrirlið og jafnar þetta? Æ, ég tók á hann sko, bað það sko, ég ætla ekki eitthvað. En veist, ég setti hann. Þú varst ekki valinn, þú bara ákvæmst að sjálfur að vera. Hann horfði á mig samt sko, en ég tók á hann sko. Já, já. Þannig er ekki leiðir þetta svart að hann á að jafna þarna með bandið? Nei, tók líka bekka fagnir hérna sko, álega á hann sko. Nei, við fengum líka færið alveg til að deila sig í loki. Já, alveg, ef Viktor er að gefa hann, þá er kannski enda 2-1 sko, en ég segi svona, jú, þetta var alveg, eins og við segjum, þeir fengum kannski hættilegri færi, við vorum með í okkar sensum og fengum alveg færi til þess að vinna leikinn sko, það var ekki það sko. Þið töpu fyrstu tveimur leikjum mótsins en svona þrátt fyrir það því að vera að standa ykkur vel og vera að veta harða keppni. Já, eins og við segja á hann, við hættum aldrei sko, það er það sem við sest, byggjum okkar leika á móti sem stóru liðum sko. Mm-hmm. En þú veist, náttúrulega lið sem er fyrir tveim deildi fyrir ofan sko, en það er kannski ekki sérst að köflum sko, en þú veist, við hættum aldrei og það er bara nóg stundum. Mm-hmm. Kynslóðaskiptir náttúrulega í er og ungi strákar eins og þú sjálfur að koma upp? Jú, það er alveg, við erum alveg Maggi kannski rífaði svolítið upp hana, sko, pappinn, sko, en þannig að, nei, ég segi þessum, en þannig að, já, þú veist, annar flokkur en okkar til dæmis fyrir nokkrum árum, sko, hann var alveg virkilega góður og við höfum að vera að byggja þetta svolítið á bara sterkast annar flokk sem ég er höfum með, sko, en, og það er alveg að sjást núna, sko, eins og vörnin okkar var þetta 95, 97, 94 og tinn er þetta hund gamall, sko, en þú veist, já, svona þetta, sko. En þarna síðasta sumar þið voru náttúrulega ja ekki langt frá efstu liðum. Það lítur bara að vera eitt markmið fyrir næsta. Já, það er alltaf bara eina markmið sko eiginlega. En þarna nei, ég tel bara fínt sko, við tökum eitt tímabil í viðbót, þúst. Það er alltaf fyrstu mínútur hjá eiginlega flestum okkar í sumar sko, þannig að það var alveg gott fyrir okkar að fá eitt season í viðbót í öðrum annað deildinni til að læra að þroskast aðeins betur sko, síðan bara kemur þetta.